Өтекегенен мучаскасы хасыра информационной бери күні түміктүрті хардын көрегөт студияға Татьяна Филиппова сүрін сонунтан. Тұту материалын сыната аспытсыл саңатыттан икі бүкірді әді дөруеті тоққаны. Бейдесіл жарыттары ағайатар сыллақ аммаға кәкке тәрәхін сағаланна. Жүкөзге Корат Гагарин оқырғары саңа ұхияны үліға келерәрі бірімненелдер. Бүгін дойдуға ұраты қарыстанар сердер, уанна националынай айылға паркаларын күне білейденер. 90-й хүрбет өрдіз күніктені саха көрдері рейтінлерер кампания кубагар өбіге ойнулара күрек болуға. Республикаға жүкөзге Корат икки улуктоогор сыгынан кинилер бөдөн кемейдеэх түүкүнне эңе атын жонугере регистрациялаан терилтетеринен бөдөн кемейдеэх үбүнен эргиммиттеринен кулубунай жылын силиэстиэлээхин түмүктененерер. Силиэстие баһарбытынан саха сирин предпринимательствотун сайынныры фондатын генеральный директоре жактар икки тыхынча сүрбэ сылбэ сыйын уон хэттетиттен атырджак ыйа бүтүөр дери бээтин сулбуячыта уон хэтте кихи кыттыылаах буруйу оңорор терилдини төрүттээбит. Фонда директоре ити жону түөт бөлөк караран туора жоңго юридическая сирейдере оңорбут. Онон билиңете холубунай жыла силиэстиэде түмүктененерер. Республикаға юр бахардырын сезонугар бәлемнәғ болу тормын оңыру салғанар. Бүгін сухал штаб мұнығар ас пытсыллағы үләне ұрытыстылар бұйылғы бәлемі көрділер. Итені ойур бахардырын ұмыларығыға көрілілер төлі бір бапроғын жөлестілер. Бұсыллағы үлі сүрін барылын 90-й 15 күнігергері бігергет ехтірі. Санаттаққа оты кітарақ суғыға көрілі бүт үп 5 төгіл ұлатан 1 миллиардтан тақса солковай болбуда. Аспыт сылтымығының беге тұғыншалты үсетті онағыз бағары. Республикадан білейті әпет, үстен тақса бағары, өлі өкмен, үрба, сонтар, ұлыстырғар болып бұда, қолмай оғайын. Білеген болды ана, бәйге Илдар Хамыт үлетінен, провизист үлетінен, қаршы келеңі 5 түгіл әлбәді. Өлейін бәйге мәңі бар бүкілер әлгі аспысылар, ұрдық бәлем болып бұд, оны қатала аспысыл. Лақан бағардың қатылық бұл соғылен әрілі әқпеті. Аспыт сылғы 200 миллион болар болғаны білген, еті миллиардан тақсы ұсылға болар. Тұту материалы қарысығына дойды үрдінен білі ұрабытын бәлетейбіт. Бұл қазда біречін әттен түрі өттәк. Олғаны баран аң дойды үрдінен бүрік әбіт сыстығаннақ ғыры сығыны үрдірігер сүрін түрі өттен эксперттері дәділер. Салғы Иван Яковлев білемне әбіт материалы қар көрін. Үйе сайдан жон арас бұхылақта халағымас жерлері тұтталылар. Білігін материал араға үгіз тұтар тірілті бар болан жекөндөйін ағаяқ кәмігер жәнді текқы сөп. Куарат ұлықтауға Александра Василева үрсіларғы баға сана оңысты бұчағына жетін аспыт күхін тұттарам бітер біт. Кені қыл мүтчі сыныр дүйлігіне жерленнім дейін үйерер. После того, как они уже построились, мы свет ввели, и там уже было видно, что цены очень подорожали. Притып совсем успели. Жету тұтығар чепчетілі арас программа өлілен бұ салаға білі сергексейі тақсы бұта. Оларын аңдой дүрдінен сыстығанна ғыры бүрікен бұ әйгіға сығына балысқанлық үрдәті. Қолыбра жүкөзгеге аспыт сыл саңата ағызды әттілер кетәсті әджені бұға қолуын 4 миллионтен тақсаға тұтарабет болақтарына білігін сыны лаппы ғыран әті сумаға бары соға ағызды әттілер бірі тәсті әджені тұттары қысып. Ити әрдетәңі сыынанан әлбәқ сөбіләңі түхәрсібет үгіз тәрілтәға ұқсулағы болла. Ол түмігер маңқұру да бар бұттар бағылар. Оны тағынан чағына жейленен бағарачыл бәбітеме сүрін түрет бол бұд. Үгіз сыл тұтуынан жарғырар Шишкин Дом кампания салаячыта Иван Данилов сыына манан тоқтабаққа салғыда ұлаты тұруден сабағалыр. Квадратный метр это 15 тысяч улана, брус это 15 закуп 15 тысяч дана. Белгин хлора судьба это, а тут такие сас, а тут без блатер. Ян сабагалы будет бегать. Он как хлора блин квадратный метр уже 15 тысяч улла. Жемахын уана тұту материалын сыынатын сударыстыва контроллабатын бәлетір тоғастық. Олығын бұ салағы сыына бұхатшы ұрынақтан әрі тұтылықтақ. Оттан ол ұрынақ сүрін қартынатын экспорт олықтур. Иті шағығар кекке қатшақтағыны келдердіққа бағар бұ әйгеға қансағын тақсыға тәм. Сағалағын бұхытынан темері таска тәхарачыларға әбейін ологу келдер біттелі. Экспортқа барары
на границе гнан бу инягрынка Российской Федерации гер бу металлопродукция нельбятин, но чего на сына тюфедин. Окурдук Российской Федерации тахмыгар индигмиралар лунатуралдар. Каллаңы харбаспы цынаны аны келен түхербеккин, ол гынан баран тустақ материалынан эргенер жону контролла батаққа, туық әме меренел батаққа сына түхе бағар үрдүрчіншілік. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саға телевидениетті, Жокускай. Аммаға бейде сылжыр ұттары ағаятар енеттен 90-10 күніттен ұйыстата анал тірәхіне білдірділер. Манна бағалағы жон біргәді тәрінен жәлік ұттары тұтарға көмеға келеға. Етені лоқты-оқтыр үйті сана ұйата ден ағымал акцияға күттіған ұт ұятын оңырона алықтыра. Сегіле келер материалға. Ханнада боларын күрді бейде сылжыр ұттарақ саңнары бүкіннерге ұрдук әлбәбіде нәйлейнеға ұлыған күтталы өскетті. Самый сурин кылган кайна албахыт басқа сылжыры болар. Маныха маны елеген бағылыған Михаил Артемьев көгіләйінен басқа сылжырыттары бұғарар, оны тұтар туғынан суал мұнняқ ұтылынна. Нәйленеттен, конечно, үңсі бұғыда керер, инстаграмға метақсар басқа сылжырын туғынан. Маны то біз надзорны дыттар, жалдар қағайдын ақтарында балдар. Бүгін бұланан маны әлегер опсай сүбе мұнняқ болды. Оны ұттан бер айдақ месешінен білдірілінне. Оны ұттан тілті алаячыларға акция білдірілігі бұдқы тұтағынығыр әбей. Мұннақ түмігінен бәйде тұры тұтарғы әбей бригаделері тәрерге әдекелдерділер. Сықоны кәспәкке бар ердебілері тұтуған тұтылы бұд, онына пуңға ғалылы бұд қаз берді үтігін 5 мәйек сылқу бай төлені оға. Добровалы сәсәжонлары көрді бұд, бригаде тәрі бұд, онына қаз берді үққа 5 мәйек төлі бұдден. Бұдан әйлек бүджеттен көрі бұд. Мұлырын сүйіз отыр тұтап тұпы бұд, онына тұтақ бітте. Бұл төт тұтылына. Маны тәңел оқтауқтыр нәйлек тірілтелері үтіе санау ета дейін ағымал акцияға күттіғаны пуынға үт уетін оңырын ағылықтырын сөп болуға. Білен оған валер дақпыт, оңа тағанан оған бұт бұткалақ бұт. Оңна әбей үт бұткатын көрді бұт. Ете үт уетін оңырыды да бола тәрілтелер бағам көмі оңырдылар. Бұлырын қолы бұра ете оған бұтка көмілес бұттыры. Онтын аммалықты оқтыры бейде сылжырыттарыл бәбіттерін білетен тұран ұты бас білетшілер итер күлларығар әпетіні стәқтік сұғын нағаларығар ұңыраллар. Маған онны көбіппер олық отыншығы ұты жарды. Мен атты өйлен көбіттерін мағанан, мұның хекке қаты мағанан бірақытты қата бұдым. Онны жа көп бұттыры қырды. Ата құтыллақ бай өте қана бұдым. Еннік өте мәні етіме қанады. Бұл тұр туғанар бұлла қыта еді. Бейені барды бұлқа туғала аттыр. Лайкалар бұлды. Ұйыстыты бөлік үске бардар бәйде сылжырыттар ақсаңдыра лаппағы ерігір әрел бар. Лия Яковлева, Михаил Имшана, филиал өткен, Саға телебейдіне амма. Илтімәңгі 90-14 күнігер бұлас келім сетімігер олықтағы салайыны уапсай төреттерін тұхынан соқуан барылын көріқтірі. Тұстақ барылынан район онына нәхілек иккердігар әбәхінес қатланытын суық оңыру көріллер. Маннал оғыран нәхілектер бәйлергер суылталақ бапростары олыққа келдер әркіқтан ықтыра. Сүрін сорғынан нәхілейіне олығын қачи стихілектәк. Специалистер білетелерінен салайы саңа көріңе нәхілек бюджетін сарбия суға. Статистика көрдерінен үбіләйін индикетін да ұлаты тұру. Пистелен был батах. Вот улус холобра тахмагар бени бесалыны, нехилек тахмагар бени бесалыны, ханнагар тюгендерге үйдеспет тюгендерем я бар. Бу сакон холобра бир уровеннах бени бесалыны киллерер. Ола та орионара тахмагар, бу муниципальный округ орион тахмагар бар буллана, вот бир уровеннах болар. Вот ола та бир тюнен бу муниципальный округ бахалыгын эпетнехин, күддәк күз қолатындар. Вот білген сәләннеге бар болың қолыбыра бар. Ол әмек істелің бол батық. Бұл қолыбыра ұлыз бағылығы, оны нәхелек бағылығы. Нәхелек бағылығы онлық жаполына мочылық, ұлыз кені күрдік, ұлыз әме онлық жаполына мочылық. Бәбәлерің майгынна қалылар. Жокускай Куорат Гагарин округын төріп бүттерігер, онына қырачаңырғар бәрт сотору кемінен малағын жоры күні болуға. Ол күрдік 204 дөйін местелі ақсаңа ұхуян үліға керен бәле күнін өға. Саңа сырдық ұхуянға оғоғы сөптеуқ ұслобуя тәрелінеду. Коллега Екатерина Мосова білісті.
саң ойан қодығу остория ден аттанан Гагарин уокургун крашанарын үйердіуаған, 2 састақтартан сағалан қолбон 204-дің оғыну, 12 білоққы арарын итектірім. Ол егер қойтан тылламыт ане саңарбат 4-дің күракайы анан менен такай ақтырам. Иннегінан логопед тюдер қостырын тәрибіттер, тылы сайынарар аппараттары ұлықтырам. Уяңы өссе оғылыру уу сақалы уян серге туамыңа өрет яқтырам. Оригинальный программа лақпыт күстіктен. Ол программаның үлгер болан лақпыт, онына сенбір бие оғылар бұтығар ұслу бетерек лақтық. Ол ұслу бетінің болар бейге сайынарар еге біт. Сақабалағана, онына группаларға анал оригинальный сығыннақ бир мундук терилектер группаи. Сырдык саңа туту таз атақтарын эрдем терилте бұлырын туруаран сылтын ордукенге ситері қотыру оңырды. Үлі қамнас оларчу демография национальный барылынан барды. Общая суммата 211 миллион на строительно-монтажные работы и 26 миллионов на мебель и оборудование барбыта. Туту будет монолитно-каркасный бұлбыта. Благоустройства барта бипте, площадкалар оғаларга барта септивер барта безопасный болбута. Барта оғат оғардиен күркетен күдәрине этилибет. Маңнаги этеске миннигестик буаран астан баран бөлөктөргө либинен тахаран оғалару тота хана ахтыхтарам. Таңга сабы суюхтара тарыхтарам. Онтон 200 мендиевендерге оғасылжергер киен куан костар баллар. Музыка кере дұрғанығыр түйілгелен ұғыяр сир, еденні қырашан кейі сүйлергер, қамсанырғыр спорт салата оңғылы бұд. Білген беге ұғыян спортивный салатығыр кейді бет 92 квадратный метрі енне ақ. Онтон үрдіге 6 метрі болар, онна ағыс метрі туаралақ. Жаманны кен көң спортивный сала қайда ұғыянға суық. Онынжа сотыру аяқынығынан манна сабыз саңа тренажордыры ағалан таған тұрорықтырам. Оға чеген жәбдег дұрғабай боларығар етікүрдік ұслобия тәрелілер барбал қомты ұрулар. Болғамты кейінігер Далбар дейгер порт ұрайынуттан үрін көл оны Борисовқы 2 түйелбелерден крашанлары ұлғақтыра. Ол дөрдінен Гагарин уақырғар ағы сүйсеттуын крашан аты суала ұғын уашыраққа сұрулла сылдар. Үстерігі дейді астақтыра 6-7 оғы, оны 2-3 отут күрдік оғы бұл үстен әттілерге дейді оғы. Енегінен бұл Гагаринск округка бұл ұғыян кейбетінде кәнеттен патеребіні спетен бір бар болар. Тоғыды тақын бұл месте 2-3 местелі, 12 группалақ. Білеген бұл юридическое лицо тәрілден. Штатны распространенияты бұғарылылан, білен инвентаризация бары тұрар. Тып күрдік тұпсай тұтулақ ұғыяннар республика арас ұғығар әлбән ер. Аспыцылғы 13 оғысада арылы бұта, етінден ағыға демография националы бірі егінен оғылы бұта. Бұл сұнтар ұзалдан үйе білі оғыларын саңата, саңа жияға чүрдарыға. Кәлінгі кәмінгі ұлан көрдіға бейі бұлана үксін образовательны комплекстары тұтар болып, олата школа сааттар, онтан әте туғынан тұтылар жа сааттар, кене үксі қырамошын стақтар, әнікия қалылар. Бейін, әтті он, отыд 5 местелі ақтар. Әте де қайсыветін үнінен финансирование тәкелік тақтар, оны тағаным бейіға білейін тұтылы тұрыр әте школы саттар бұд, қолыбыр әтеме де қайсыветін үнінен финансирование лақ, чүріпчіға тұры көрге тұғығында түрді местелі ақ школы сат болар, оныптың неге кемге оғы ұяннара тұтылыр әте образатына комплекс бұйытынан тұтылы оқтыр. Саңа тұту сетен аң алғыз түйірі қағанда долғытулақ, кетехилеғ. Жонлық жары түген Гагарин оқырғар 91-1 күнігер үйнуеған. Төріппіттер оғылар үйірілергер қотығы остурия ұйыян алай лентеті қырылдан үрге тойық жерейеған. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Илдар Ханайсы Николаев Гайдарскай форум бұл хаққаларғыр эксперінен үлелеған. Республика салаячыта 91-14 күндерігер Москваға дойду президентін ігінен Россиятағы Нород қағайысты батын Уанна Сударысыванай Слуспа Академиятығыр ұтылдар үгез болбұт форумға күттіға. Бұйылғы тірегін Россия онна аң дойду кескелдерден темеға болар. Айсы Николаев геологический әйгені сайынларыға научный өретер кендер үлелерін ұртығар бұл хаққаға үлелеға.
Ты сиригер медицины лехтере эмитому атылылара көңүлленне. Дойду дорубия харыстабылы министерси бете эхитинерерінен маннык улары аптекалара суық нехеленелеқ пуннар улықты оқтыра. Эминен қачылыға бар кығылғаларын бұхарыға. Эрде эмитому фармацевтарара атылыр кықтақтыра. Маныха госдума спикера Вячеслав Володин Россия регионар государствованной аптека сетемен терии тухынан этикиллерін тұрар. Тустақ бұхарыны аптечный рынокка сыяна халбаңнағынын контролур соруктақ. Брастарга, конечно, еще урод был на вообще блитох балыга фарм лицензия это хох эти докторга миссис ме эти миссис траларга хейлдер тэди обучение куда он рандер тох сертификат берендер атлат тралар это вот он какая-то специалист куда он рандер деви куда он то если блин говорил просто фарм лицензия берендер он ол фарм лицензия на халабара фельдшер до сестра, медсестра до кем до атылыр эми берер болганы конечно еще болу. Бүлү улуугар социальный контракт көмөтүнөн элбек кехи туганына бэйэ жылатын теринен жээ кергенигер докуот келерде. Ол курдук Аспыт сылга оройон үрдүнөн хүрбе 5 миллионтен такса көрүлүнне. Барыта түөт кайысканан сүйүс агыгон агыз жээ керген догу бар баттаган сударыстыба көмөтүн алла. Александра Хабычарова кепсир. Христина Коновалова иетиттен ужордаабытталаанын сайыннаран Иисус сейгетин кеңетен күн бүгүн түүлээктен сагалаан каладайгы тие тигер көмүсүүдүктээх истеннең. Ол курдук кени жээ кергенигер ийинен эре дохот киллерер боллагына бу жаргын өссө кеңетер багалаах үле былаанын көмүскүр социальный контракт баттахан сударыстыбаттан 200 биохан тыгынча көмө харчыны тутар. Мин сөз контрактка айын килем бараммын. 200 биоан тыгынчыны көмүнөш бүттеринен калын этигер массын алынбытым, аверлошны алынбытым, ноутбук алынбытым, онна принтер. Онан дизайн оңорон бешайттан тахарар бар, онна картыска атыйорен үлелер бүн көрдірер бір маада болу деймін. Заказ бұл бүлігі көйін кәлбетім кәніне кейлер, лүкшуанғы дәребінаға күрі кейлер етті, онна сыынам тигим үлем чепчеки болар теревинага. Манна кемүрдүк, онна кейде элбек болан заказ элбек. Манны көмө барытын наха бөрдүм, мен тек себеппеттен олоқтоу күяк айтжабын. Бұл үшін бұлан элбек. Эти курдык Аспыт сылга лүкөчөн нехилегин агыс үлете суох олохтоого социальный сөбүлөң баттахан бэйэ жылатын теринне уапсая мөлүен агыс сүз суумалаах көмө көрүлген өңөнү оңорууга саяапка кирди. Ол курдык Станислав Николаев темир көлөлөөк аян жонугар тухалаах болуу диэн массыына өрүмөнүр мастерскайы арыйбыт. Үлете ок болам онну килисти туунан жарыктан кезем шиномонтаж трасса өттүөр улакан ок. Олен нелени жонугар надалах болу жамын убытын кыджык тугалаут да бу сос контракка 200 био анан бу шынылан таш бу перес инструмент нарынча стой кулоритар тек лис набор дараген подъем неге манна кулу тура кыгагур эхил гараж туттуу кеден быламба. Бусыллар устата бүлё районугар социальный контракт көмөтүнөн элбек кихи туханына үлеместете суак диэн олорун каалбакка бэйэ жылатын теринен жээ кергенигер докуот келерде. Ол курдук Аспыт сылга улуус үрдүнөн сүрбө 5 миллионтен такса үпкөрүлөн барыта түөт кайысканан сүйүс агыгон агыз жээ керген сударыстыба көмөтүн туханына. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүлүлуха. Республика сиригер отугары 2 тыгынча сүрбө 4 сылга дери үй сураты карыстанар сирен оруктара. Экология национальный барыл итинен Улахан Токка ден заповедниги олоктуру бланныллар. Федеральный заказчытынан Лаптева Морской, Уанна Момской национальный паркалар болалар. Белетир боллаққа беге республика бытыгар ураты карыстанар сирдери ситимнир 235 беге хабар тихику олоктон бұда. Олортон сеттете федеральный султалақ.
Тоқсуңы 11-іс күне дойдуға ұраты қарыстанар сірдер, онна националнай айылға паркаларын күнінен білдер. Күн бүгін ғорнай ұлуғығар үс айылға парката, онна ұраты қарыстанар сірдер балар. Олардан ұлғаннара ұлыз бір ұраты кәрем ұннығар, тұхынша 1996 сылтан тәрілден үлелер ан айылғы сиіне националнай паркы болар. Сихли кәлер материалға көрін. Сине айылға паркыта өлуіне онны бүлі өрістер екердыларынағы территория соғыру өттінілін 15-тығыншы километр сірінен таянсыдар. Паркыта релетін ұта сири оту күйлі өлі қарыстығыры сәрге экологическай сырдаты онны өріқтәйін сұрықтара тұрбыттара. Манан сеттерін 2-тығыншы 5 сылтын сүйме оғы жәншер лағырғар 500-тен тақсы өрінәтчі арас өлелері дакалаттары сұруйдылар. Итенне кәлінгі кәккі сылларға туризм қайысқатығар болғымта ұрылан сылғы ортатунан 900 сылжыт сыннянан ағар. Сайынын летний сплав парики синейден хаджалла. Онна сүрін туризмынан тағатшылар ими көте болар, Месников Михаил. О синей тур болар, Кесерева Вера Дмитриевна. Онна парков территориятығар бір туристическая базалақ бұд. И по Андреев Петр Николаевич. Байыл ұлысқа айылға қырысты бұлын сылынан білдер әлінне. Манан сеттерін тулалы рейгені қырыстырға үлі қамнас өсі күйірері бұланынар. Бөліктер тастарғар бар, көңілі оқсы балқылары көрдіян, бұлан, оны жағаян, ұрастан, ұрастан өлелер бар еқтара. Оннаттан бұ ресурсаларын қырыстағынға мен ұлықан болғымта ұрылы, ол құрдық үліктер бет көлерін күтіларын ұрастағын. Бұл көлдер бітігер собоннан, балығынан, байыты сүрінен ұты. Онна бұл экологическай өрәқтәйінгі, сырдатыға, осколалары, детсаттары, оғасаттары, үйінен ер көлінен кітті үліға, ордық ұлған болғымта ұрылуға. Кеге онна айылға бұл бұстыспат бір кәлім сомоғы. Бұл тұллар ордық білігін бүтін андойдырдынен экология бапруға сытығдық тұрбұт кәмегер сөді бұғарылақ солталақтыр. Адлена Тастырова, Михаил Мартовской, Михута, Иван Слепцов, Горнай, Бердігістәк. Бұл 2 сылын саха көрдірер хитнерер кампания кубаған ехен спорт националны көрінерігер өбіге 10 юлара көрек болуға. Тәрәхінге саха сірінді хелектеріттен қамандалар күтталар. Қолыбыр бұлырын финалға тақсан бастық еместені кебәйі ұлуғын мастақ нәлігін қамандата ұлан. 300 тұхынша сол кубайынан нағарадыланмыта. Кейірбет қаршыттан нәлектерін сайдыдығар көмілі өспеттері. Беге ханал бұд күрек бары түхімеген бұға фирге көрдір біте. Отын бұйылғы күрек ұратыта дейін қара батта ғытын оннығар мастарды ғыта керен берді. Етенне маз болжа ғытын оннығар уларыян қапсағай бар болла. Бары балағыняны саха көрдірер етінерер кампания сайтығар керен десе қосып. Сүрінден ұлтоқты ұлғанылары ұйық, бұлырын құрдық бұға фирге көстер болуға, 90-ні сүрбет өрдіс көніттен кейі ақсын бәндейініктен чеппірге жері, кейі 9 жастан бұға фирге көрдір өкпі. Оннаттан үнеделі айы төтті қаманды көріқті әр, ол төтті қаманды жа күн айы кәлінлер үс көріңі инілін кәлін түсі өктірі. Өт күн түмігінен қайлақ қаманды финалға тақса. Бені үй құрдық барар, бұ көріқті әйбіт олады 16 қаманды күттіқтар. 16 қамандыттан төт финалист ойын тақсықтар. 90-ні үйіз күніттен боксаға саға сірін қамандатын әршілдейті ғыдылла тұрар. Күн ақсын 6-10 спортсмен қаландар бұланығар керен триумф спорт орағайғар жарықтанар. Сүрін сыл сорық болары тұрар көріқтерге біремнені. Ол құрдық олыңы 15 күніттен үрбетігер дере боксаға саға сірін чемпионата намыңа болуға. Онына иннеке көңе тақсыбыттар саға сірін сүймердемет қамандатығар керен. Әме олыңыға Нюрнгерек ораққа болар бүтін ұху келін регионын көріғар күтті барар жеске тек сияқтыры. Саха сирин сүмердемет хамандаларын белемдер кейін ихнен опсайы 13 көрін базабай көрінгілер кирелілер. Оны тахынан тондоробеларынан қатшықтан мұт спортсменнер балылар адаптивнайдар. Пода онына сұрда. Бүгінгі құлабыра сылақсын бұлан бігергетілілер. Құлабыра белемден не бұланы. Спортсменнер ол бұланынан бәйлерін, тренердер бәйлерін сағалылар, сбордар, беға сбор дейін болады бұлады, көрекқа белемден не. Ол құрдық бокса көрің, бұл 90-ні үскүніттен бастықы қағалаты бәйтін бәлемін.
Күні жылы кәтәйін көрәчілер 92 күнігер республика үгісеттігер қардыға денсіліктілдар. Соғырулу арға сорық серінен қыратық сымнағыр қартығыға, қоту-қотығылу үлін, соғырулу үліндегі қыратық қардыға, онтон атынсердерге мүлті қартығыры көтілдер. Қытылға сорық серінен сүкіндіға 9-14 метр түргеннәк, тибилек болуға. Салғын температурата кейін соғыру арға лустарға 39-43 градустымны, қотығылу үліндегі қотолға 4-1-4-6 градустымны, соғырулу арға қотудегі қар түхеркемегер хүрбе 5-30 градустымны түхеға. Оттон күнігін 30-35, соғырулу арға қотудегі сүрбе хүрбе 5, қотығылу арға 10 қотығылу үлін 37-4-2 градустқа еретімныға. Манан сонун өтүмүктүбүн болгомтого дейин мактанабыт, келер эфирге көрсө кадере.